Spreading the Gospel Everywhere. Ahora llega a la radio local, conducido por el veterano locutor y creador de medios cristianos Diego Gómez. No es el típico sermón de domingo, no es motivación reciclada, es verdad con poder, sabiduría bíblica, relevancia cultural y un toque de ruido necesario. The Making Noise Show, un programa semanal con enseñanza bíblica práctica, comentario cultural y político, historias con propósito y producción moderna con inteligencia artificial, cada episodio diseñado para que el oyente ría, aprenda y crezca. ¿Quién está detrás? Diego Gómez, un profesional experimentado en radio, productor de medios, líder ministerial y fundador de 3 Dimension, fusionando audio, video e internet para esparcir el evangelio con impacto. Ahora en tu estación local, The Making Noise Show llega a Filadelfia, Nueva Jersey y Delaware. Horario de transmisión, los domingos 6:30 a.m. Escúchanos también en línea en 3dimension.us o en tu plataforma favorita de podcast. No te vayas. A continuación, The Making Noise Show con Diego Gómez, donde la verdad se encuentra con el testimonio y la fe se enciende con poder. Un programa audaz, bíblico y sin filtros. Prepárate para escuchar la verdad como nunca antes.